Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan DPD Angkatan Muda Pembaharuan Indonesia AMPI Banjarmasin masa bakti 2024-2029 secara resmi dilantik di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R Supratno, Banjarmasin Tengah, bila tengah hari Sabtu 1 Juni 2024. Gubernur Kalimantan Selatan mengharapkan AMPI terus memberikan kontribusi untuk perkembangan banua, salah satunya dengan gagasan konstruktif wan realistis nang bermanfaat bagi peningkatan kesejahteraan warga. DPD Angkatan Muda Pembaharuan Indonesia AMPI Banjarmasin masa bakti 2024-2029 secara resmi dilantik di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R Suprapto, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 1 Juni 2024. Pengurus DPD AMPI Banjarmasin yang diketuai Jul Fahmi Marola dilantik oleh Ketua AMPI Kalimantan Selatan Rikpal Pahruri. Ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Saya selaku Ketua DPD AMPI Provinsi Kalimantan Selatan menyerahkan panji-panji AMPI kepada Saudara Jul Fahmi selaku Ketua DPD AMPI Kota Banjarmasin untuk dikibarkan ke seluruh penjuru Nusantara, khususnya Kota Banjarmasin. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kami terima panji-panji AMPI Kota Banjarmasin untuk kami kibarkan ke seluruh pelosok penjuru Kota Banjarmasin. Gubernur Kalimantan Selatan Sabiri Nur melalui staf ahli bidang kemasyarakatan wan SDM Khusnul Khatimah mengharapkan AMPI terus memberikan kontribusi untuk perkembangan banua, salah satunya dengan gagasan konstruktif wan realistis yang bermanfaat bagi peningkatan kesejahteraan warga. Ketua DPD AMPI Banjarmasin Jul Fahmi Marola, wayah takuni Prima TV, madahkan visi misi ke depan adalah merangkul anak-anak muda untuk selalu bergerak wan kreatif, tujuan untuk membangun wan memajukan Banjarmasin bersama pemerintah. Jul Fahmi Marola menyatakan, anak muda harus bersiap menghadapi perpindahan ibu kota Nusantara di Kalimantan Timur, dikarenakan anak muda harus berperan aktif hingga kada asing di banua wan bisa merasakan dampak positif dari perpindahan ibu kota tersebut. Jul Fahmi Marola memadahkan akan membentuk koordinator AMPI di tingkat kecamatan, kelurahan hingga ke tingkat RT supaya bisa menggerakkan wan merangkul anak-anak muda. Kami ingin anak-anak muda Kota Banjarmasin menjelang perpindahan ibu kota negara tidak menjadi penonton, Mbak. Kami tidak ingin menjadi orang yang asing di tanah kami sendiri. Kami tidak ingin seperti warga-warga yang ada di ibu kota sebelumnya yang hanya bisa jadi penonton, bahkan banyak yang hanya bisa jadi pelawak. Maka dari itu kami ingin berperan aktif, berperilaku, bertindak untuk Kota Banjarmasin menjelang perpindahan ibu kota. Tadi ada tantangan juga untuk menjadikan Banjarmasin berubah ya, dan dari tingkat RT, nah, gimana programnya? Untuk koordinator AMPI, kami sudah bentuk dari tingkat kecamatan dan 52 kelurahan. Selanjutnya kami akan menyusul untuk membentuk koordinator AMPI sampai dengan tingkat RT yang berada di seluruh Kota Banjarmasin. Sampai dengan saat ini yang sudah terbentuk AMPI Kota Banjarmasin di lima kecamatan dan 52 kelurahan. Dalam pelantikan kegiatan ini, digelar pula seminar kesehatan mental perempuan yang menghadirkan narasumber Rima Lia Karim, yaitu personality consultant science, parenting and family practitioner, hypnotherapist, writer, wan Laili Mas Ururi, Ketua Pimpinan Pusat Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Bidang Kesehatan.